Fianna Éireann, Tomás ua chun canan agus a chéile de scríomh. Brún agus an óláin, teoranta. Mar a tháinig Fionn go teabhar. Le teacht Féile Móire na Samhna chuaidh Fionn go teabhar. Ba é nós na haimsire sin go mbeadh Féile Mór ag an ardrí I deabhar gach mídhona. Agus bhí sé ar cheann de líthimh na féile sin nach mbeadh éon líne ciontach le imbras ná le as éantas a haring ná le éon náid a únsaí. An áid is bheadh aimsir na féile ar bun. Dhá bhrí sin tháinig Fionn go teabhar. Gan scá, gan agla, ribh a náide. Cé go raibh is aige go fíormhaith go mbeadh cluine mórna sa láthair ag cuairt an ard rí. Bhí an tard rí ina hí sa teach buíochas. Mór thimpeall bhí a phríomh ara. Gáil mac mórna, canar na bhíon, a rathar chunán mail, art drahar eile ró. Cuilte mac ronán agus tuile ná iad. A thachtasteach sa teach buíochas don bhachéibh, óg, scébhach, maisach, de hí sé síos híocháin ina meas. De thug an rí faoi deara an machchéibh álainn an dá lua is a tháinig sé isteach an doras. Agus chuir sé túrist céir bheith féin. Dúirt an machchéibh goma mach do cúl a bhí trá mar cheanara na Fianna. Chuir an tardrí 100,000 fáilte roimhe, agus chuir sé ina hí le heis a bhíoh féin ag bord na phlé. Ar feadh 9 million roimhe sin thachach míá mór ar an teabhar gach uile ihe Shamhna. Da hagach duine denne sí dar a bhenim dó alin ó líomh fuid I dúisceart na hÉireann. Agus da rách sé an áit. Agus is mar seo a gníoch sé an dóa agus an losca. Da thosaíoch sé ag sinim ceoil úngantaí sí ar chláirsigh agus gach néan dag bhuiseach an ceoil seo bia píon dá bhéad orra. Nó na bíoch hihiríis ina gola nuair a chluisidís Bhídís ina gola chuireach alinn lasir henne amach as a bhéal. Agus bhíoch an lasir sin ag méadú agus ag leanú nó go mbeadh teabhar dóite aige fré chéile. An ihe áirid seo dairigh an tardrí ina dheasamh I gceartláir na phlé agus dúirt sé mar seo. Tá bhain measc Feile Éireann éon líne a chuineoch an teabhar gan dóa go dtí fáinne an lé I Márach. Bhéireann don duine sin pe ar bith sort éireachta ba cheartó a bheith aige. Ar a chluisteáil sin dion theas sé os cóir an cháilúidir. Agus dúirt sé go ngáir dáilthach sé féin an teabhar don ardrí. Thug an tardrí orachas go líonach sé a ghealúint. Agus tar éis na phlé a bheith hart, chuaigh Fionn chun fearre agus ardal a dhéanamh. Mar fór Fionn tuiseacht na féine.
Bhí fear mór troda measc an cholóidir dar a bhanim dó fiocha. Ba carid mhór de chúl air an fiocha seo. Nóir a bhí an cuid eile de locht na phleá imethe a chola, tháinig fiocha go dtí Fionn agus geall sé slea áthraid dríochta a thuairt dó a bhearach chonamh dó san obair ó bhásig, góisig a thóg sé ar a lábha. Geall Fionn dó ina mós na slea riachta, an trío cuid de rud be gá duiteach dó a gnóchan in éon am, agus trío cuid a ghógais agus a charadis. Fiocha an clá cuid Fionn, agus dúirt sé san am céanna leis. Nuair a chluis fos tú an ceol sí, buin an clúdach de bhár na slé agus chur le do chlár éadaní, agus ní liigh cócht dríochta na slé do éon chola a theacht ort. Fionn amach leis féin chun siúil thart tiúchal ar chonach na teacht. Níor bhada a mu ró nuair a chola sé an ceol sí maul lóscach, ach bhain sé an clúdach de bhár na slé, agus de leag sé ar a bhaithis mar dúirt fiocha leis. Tá hit tram colla ar gach néan eile sa teabhar, ach dan Fionn ina ghúiseacht. Tar éis tamlín chur Allen lasar henne amach as a bhéal, agus ní túisce bhí sin déanta ná mar dardig Fionn a bhráth corcra gréasta i gcuine na lasrach. Héad an lasar an nós as an air, agus sias léi go grinneal na talún, ag tuairt an bhráth corcra gréasta léi. Chonnig Allen go raibh a chócht caightige ag a gasa agus dimig leis go slíomhfúid mar tháinig sé as. Da lean Fionn agus a ghol isteach doras na brúine do Allen, cha Fionn orchar in I géag leis an clé agus chuig an torca tre ceartlár a chré. Bhain Fionn an chluigean ón dúidean Dalin, agus thug sé an chluigean ais go teabhar leis. Lá ar na bhárach nuair a dairg an tádrií agus a híseacha le maidechan an lé, do chunig siad Fionn ina dheasamh atha na teabhrach, agus chluigean Allen in rain cúil ina láimh chléige, agus an chláirseach agus an fiab a raibh Allen ag sinim an ceol sí sa láimh dheis aige. Uisibh an saothar éifeachtach a bhí déanta aige, rinne an tádrií canfort na Fianna Éireann, nós a ahar rive. Bóg an tádrií a ráha do ghaol mac mórne, do chunán mail, agus de art mac mórne, mó díilteachta a thuairt do Fionn, mar rí féine, sin nó glanna amach as an tír. Bear le gaul, le chunán, agus le art ghlacha le Fionn ina híseach, ná ghol I neoríocht as éireann. Tá leag gaul a lámh láimh in, agus do gheall sé go mbeadh sé dílis dó. Rinne chunán mail agus art, an bheirdrathair eile, an ólíocht chéanna.